Hello! Today we will help you familiarize yourself with Ilocano. Let's start! Tinagan ko ket jolo. Ti na gan ko ket jolo. Naimbag abigat. Na imbag a bigat. Naimbag abigat. Naimbag amalem. Na imbag a malem. Naimbag amalem. Na imbag arabi. Na imbag arabi. Naimbag arabi. Mabalinak nga awagan ti Rafael. Ma ba li nak wa gan ti Rafael. Anya tinagan mo? Nya ti na gan mo. Anya tinagan mo? Kamusta kan? Kamustakan. Kamustakan? Nasayaat ti kasasaad ko. Agyamanak. Na sa ya at ti ka sa ad ko. Ya manak. Nasaya at ti kasasaad ko. Agyamanak. Naragsakak ang makamamuka. Na rag sa ka ma ka mo ka. Naragsakak ang makamamuka. Agnanaedak iti syudad ti Lawag, Ilocos Norte. Dak iti syudad iti Lawag, Ilocos Norte. 20 ket 3 iti tawin ko. 2 ket 3 ti tawin ko. 20 ket 3 iti tawin ko. Tinanang ko ket ni Arlene Ramirez. Ti na nang ko ket ni Arlene Ramirez. Itatang ko ket ni Jesus Ramirez. Ti ta tang ko ket ni Jesus Ramirez. Adadua akabsat ko a babae. Ken mesa akabsat ko a lalaki. Dua akabsat ko a babae. Ken mesa akabsat ko a lalaki. Adadua akabsat ko a babae. Ken mesa akabsat ko a lalaki. Agyamanak pagayam ko. Agyamanak pagayam ko. Agyamanak pagayam ko. Inton sumaruno a panagkita ta. Inton so ma ro no a pa nag ki ta ta. Inton sumaruno a panagkita ta.